badan ni. Tuleueng peureuncun jitunda u. Nyan aneuk miet ubé-ubé plôk kaca minyeuk angén, begal. Pat, deh. Baroesa na keujadian lom inoe, Aceh Utara, begal cit, ilét ireumpok lé polisi, aneuk miet cit. Watée pareksa aneuk miet nyan cit reutak SMP. Peudahai aneuk hana geupeureumeun lé ma, hana geupeureumeun lé yah. Didikan agama hana. Alheuh nyan peungakuan awaknyan, awaknyan geureutak-geureutak sagai ureuëng, ba sikin lakée top. Meunyoe ék buktikan na darah, ikirém poto keu bos, keu bos awaknyan. Keu bos awaknyan ibi péng. Nya. Meunyoe bak lagu ta-eu si geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Nyoe lôn duek siat. Boh ka kuweuet, boh putéh. Aneuk teuh. Nyoe aneuk teuh, mak. Aneuk teuh peue, mak? Peue aneuk nyan? Hai aneuk, kan mana tajaweueb? Aneuk adalah amanah Allah. Meunyoe aneuk nyan hana beutôi tajaga, itarek geutanyoe dalam neuraka. Aneuk geutanyoe nyan meunyoe beutôi, iba geutanyoe lam syeuruga. Uroe nyoe, mak, aci takalon ateueh aneuk droe teuh maséng-maséng. Peue ka bèrèh tajaga peue gohlom? Makna jih, aneuk geutanyoe uroe nyoe, peue ka ituri Tuhan teuntang tauhid? Aneuk geutanyoe uroe nyoe, peue na iseumayang, peue beutôi iseumayang untuk fikah? Aneuk geutanyoe akhlak kiban uroe nyoe? Peue na göt akhlak aneuk geutanyoe? Peue hana? Peue mantong geutanyoe kheun keu jih, "Alah, hai paléh keuh," takheun. Mak na tom neukheun-kheun keu aneuk paléh? Meunyoe na ka jeuet taubat. Keu aneuk han jeuet takheun rimueng pluek. Keu aneuk han jeuet takheun rimueng tujoh. Hantu tujoh, pancuri tujoh. Biet-biet jeuet keu pancuri tujoh. Nyoe aneuk, aneuk doa geutanyoe ureuëng syiek hana hijab, hana ikhlas teuh geuteurimong lé Allah. Ka jih han jeuet takheun-kheun nyan, "Alah hai bangai." Tiep tayue meubloe, salah hai meubloe, takheun, "Alah hai bangai," han jeuet. Kiban tiep takheun, "Alah hai meutuwah." Meunyoe galak teuh aneuk beujeuet keu camat, takheun, "Alah hai camat." Meunyoe aneuk teuh beujeuet, galak teuh beujeuet keu teungku imum, takheun, "Alah hai teungku imum." Bék takheun, "Alah hai geulanteue tak keuh," han jeuet. Singoh bibi tak ai. Kareuna doa ureuëng syiek hana hijab, adak hana ikhlas geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe mak, kareuna donya ka canggih, nyoe aneuk uroe nyoe payah biet-biet tajaga, beubeutôi-beutôi tajaga. Pakon uroe nyoe na tadeungoe beurita di Bireuen, di daerah Bireuen, Matang, daerah Matang, daerah Matang, daerah Kuta Blang, ka na begal uroe nyoe. Begal pih lagée-lagée Rambo badan ni. Tuleueng peureuncun jitunda u. Nyan aneuk miet ubé-ubé plôk kaca minyeuk angén, begal. Pat, deh. Baroesa na keujadian lom inoe, Aceh Utara, begal cit, ilét ireumpok lé polisi, aneuk miet cit. Watée pareksa aneuk miet nyan cit reutak SMP. Peudahai aneuk hana geupeureumeun lé ma, hana geupeureumeun lé yah. Didikan agama hana. Alheuh nyan peungakuan awaknyan, awaknyan geureutak-geureutak sagai ureuëng, ba sikin lakée top. Meunyoe ék buktikan na darah, ikirém poto keu bos, keu bos awaknyan. Keu bos awaknyan ibi péng. Nyan uroe nyoe awak peurusahaan Islam. Ka ireumpok link lé aneuëk geutanyoe, igaji lé awak laén, meunyoe na aneuëk miet nyoe iteujeuet peugét droe keu begal. Kon biet-biet jak ceumeucu mak. Kon biet jak cok honda, kon biet jak cok méuh bak ureuëng kon. Peue peureulée? Darah buili. Darah nyan dipoto, ikirém, ibayeue péng. Meunyoe aneuëk miet hana didikan bak ayah, hana didikan bak mak, hana peue tahireuen bila na aneuëk geutanyoe uroe inoe iteujeuet peugét droe keu begal. Ikeue meuseujid dong. Aneuëk miet, aneuëk geutanyoe nyang inoe, ikeue meuseujid dong, imat ju sadeuk sapo-sapo. Peue sadeuk udah teungoh malam, tatanyong-tanyong. Hana, udah jak u blang. Ka koh peuleumoh. Meulikot geutanyoe bak itak bak rueng, kana darah jih. Ipoto ikirém kana péng. Pakon teujeuet aneuëk-aneuëk lagée nyan? Karena akhlak ngon adab ka minim. Pakon teujeuet aneuëk geutanyoe lagée nyan? Karena hana teguran nyang keuras bak ayah ngon mak. Pakon aneuëk geutanyoe teujeuet lagée nyan? Karena hana didikan agama. Adakna kureueng didikan agama. Meunyoe takalon mak adab Rasulullah, hana bak geutanyoe inoe nyang ék ikot. Nyang ék ikot mandum adab Rasulullah. Karena adab Rasulullah nyoe nyang peugét Allah sendiri, nyang neukheun lé Nabi, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Nyang peugét adab lôn Tuhan lôn, maka adab lôn luar biasa. Mak, oh, bék bak mak sabe, nyoe bak ayah teuh. Nyoe ayah latih, ikeb kan nyoe, hei. Mak, mak, mak sabe. Kiban peugah mai kamoe ngon mak? Ayah, na beda adab ngon akhlak. Teukeudi nyoe kon lôn tanyong pura-pura. Aneuëk muda teuh. Iwoe rumoh, nyoe bak mak jeuet, bak ayah jeuet. Oh, keunoe, meutuka. Bak mak jeuet, bak ayah jeuet. Pane nyoe ayah. Teukeudi aneuëk teuh iwoe rumoh. Itanyong bak geutanyoe, "Yah, mak, na beda adab ngon akhlak?" Kiban tajaweueb, ayah? Mak, kiban tajaweueb?